Aknak Nozu y Ben Oral asumen los papeles principales en la serie Trap, que sigue emitiéndose en TV8 los jueves por la noche. Si bien las actuaciones exitosas de ambos actores famosos fueron aplaudidas, muchos espectadores consideran injustas las bajas calificaciones de la serie. Después de dos grandes desastres sísmicos en Karamanmaras el lunes 6 de febrero, Aknak Knozu también llamó la atención con sus publicaciones en las redes sociales. El famoso actor mostró una sección del libro de Robert Greene llamada Una ley para cada día en su participación. Esta sección, titulada 6 de febrero, trataba sobre la importancia de la construcción y la necesidad de que un constructor se gradúe de un aprendizaje, justo cuando ocurrió un terremoto en Turquía el 6 de febrero de 2023. Este capítulo del libro tradujo los sentimientos de Akna Knozu. El famoso actor manifestó que luego de ver esta página, y señalar la fecha del 6 de febrero, no pudo pasar a otras páginas y escribió. No pude acceder a las otras páginas. Ante este dolor y trauma que estamos pasando, es como si me costara decir mejorate pronto. Porque no ha pasado. No pasará hasta que construyamos días notables con paciencia, responsabilidad y altos estándares. Les deseo paciencia a todos con la esperanza de ver esos días juntos. Haknak Nozu piensa en los edificios que colapsaron como papel en el terremoto, y en las personas que perdieron la vida en estos edificios. Expresando responsabilidad y la necesidad de una construcción de alto nivel, el deseo del actor de ver esos días juntos no pasa desapercibido. El actor también compartió en su cuenta de Instagram la imagen de la campaña por el inicio de las inspecciones de construcción por el esperado terremoto de Estambul. No olvides suscribirte a mi canal para más.